Well, my dear, I'm going to talk about Jamaican proverbs today. Yes, you know, we have plenty Jamaican proverbs, you know. Our Jamaican philosophy. Philosophy, of course. So philosophy sound like a big word, no? But that's what we have in our proverbs. Great philosophy. Like, cotton tree tumble down, dog jump over it. You know what that mean? When the mighty has fallen, the lowly can take advantage. You see, that is true, what that? Yes, man. And then think of this one now. So cow a grow, so him nose hole a open. Means that so you grow, so you improve in knowledge. Yes, as we get older, we get more knowledgeable. Yes, man. Then now we have all kinds of, of course, howdy and thank you bruk no square. That means to say howdy do and to say thank you doesn't harm anyone. Bruk no square, it doesn't break a square, you know, a nice thing. Then now we have this one that say, when trouble tek man, pickney boot fit him. Hey, when a man is in trouble, he will attempt the impossible. Pickney boot fit him. Hey. Now I'm going to tell you some verses that really illustrate this little proverb. When trouble tek man, pickney boot fit him, and that is true. For mi prove it tarra day wid Sister Mary Pickney Sue. She come a mi yard pan a crying, seh she lost her job as nurse. She nuh got nowhere fi sleep and only two bit in her purse. Mi tek her in and mi buy some load, and mi pack one bankra well, and mi carry her a street next morning fi go larn her how fi sell. You understand that? You see now, this nurse girl, she lost her job. So she went to her auntie, who was a higgler woman. Now, auntie only knew how to higgler. So she said, "Well, you have got to come and do what I do. That's the only thing I can teach you." So she pack one bankra well, and she carry her a street next morning fi go larn her how fi sell. Mi start fi holla, "Pumpkin pear, ripe plantain going poo. Mi got breadfruit." Hear di gyal back a mi, "Me too." Di gyal, you know, she was a little scritchy scratches, you know, what I call dudethetic. So she couldn't call out the name. She says, "Me too." Mi stop likkle, then mi call again. "Ripe plantain going poo, mi got breadfruit and banana." Hear di gyal again. "Me too." Well, di first time mi did feel fi laugh, but now mi temper flame. I seh, "Gyal, shet up yuh me too and call out di food dem name. Any food deh name me too, gyal." And another sin ting too. Posing people hear yuh da seh "me too" and think seh mi da sell yuh. Gyal, yuh waan get mi inna trouble, like a how mi bad lucky. Yuh waan policeman arrest mi fi walk and sell smaddy? Missus, she start pan a crying. I seh, "Gyal, stop shed yuh tear. If I did know a so yuh soft, I woulda sell yuh fi ripe pear." Hey, massa, she start cry wussara. Mi just get vex and mi bawl, "Gyal, turn back, go back home yah, don't follow mi at all." She turn back and mi gwaan my ways. Business wasn't so bad. When mi get home, mi hear di gyal a sing and a gwaan like seh she glad. Mi tan up speechless. Di gyal basket was stone empty. Mi open mi mouth when mi see her thread bag full up a money. Hear her to mi. "Mi call out, ma'am, though mi don't like higglering, but when trouble tek man, pickney boot fit him. So mi sell off everything." Hey, yuh see that? Trouble tek man. Some, we have another one like that, yuh know, seh, "Before mi tumble down, mi hold macca."